M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuyamikani chifukwa cha tsiku la lero limene mwatipatsa, ndipo ndi tsiku lofunikira kwambiri ku mpingo wa kuno ku Malawi, pamene mmodzi mwa ana anu amene munamusankha akudzozedwa kukhala episkopi wothandizira ku Mzuzu Diocese. Tikupemphani kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tipitirize kuchita kufuna kwanu nthawi zonse. Mukutikumbutsa m'mawu anu a tsiku la lero kuti tikuyenera kukhala anthu ochita zabwino. Yohane Mbatizi pamene ankaphunzitsa anthu sanaope, ndipo anadzudzula anthu onse amene anachita zoipa, kuphatikizirapo Herode amene anatenga mkazi wa m'bale wake Filipo. Tikupemphani kuti mukhale nawo onse amene akupeza mavuto chifukwa cha utumiki wawo, amene akupeza mavuto chifukwa cha chilungamo, amene akupeza mavuto chifukwa cha kukhulupirika pamaso panu, kuti muwateteze ku zoopsa zosiyanasiyana ndi kuwalimbikitsa pa ntchito yawo yonse. Onse amene apita ku chaka chachikulu ku Mzuzu Diocese ku mwambo wodzoza bambo Yohane Suzgo Nyirenda kukhala episkopi wothandizira ku Mzuzu Diocese, muwayendetse bwino ndipo mwambo kumenekunso uyende bwinobwino. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Levitiko, mutu 25, ndime ya 1, kudzalumpha kudzapitiriza ndi ndime ya 8 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sub Inspector Lucy Kampanyanga, a Malawi Police Service, kuchokera ku St Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mateyo Woyera, mutu 14, ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Stephen Likucha, Assistant Commissioner of Police kuchokera ku St Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Levitiko. Levitiko 25, ndime ya 1, kudzawerenganso ndime ya 8 kulekeza 17. Chauta adauza Mose pa phiri la Sinai kuti, Uza Aisraele kuti, Muziwerenga masabata 7 a zaka. Zaka 7 kuchulukitsa kasanu n'kawiri, kuti nyengo ya masabata 7 a zakayo ikwanire zaka 49 pamodzi. Tsono pa tsiku la 10 la mwezi wachisanu ndi chiwiri, mulize lipenga mokweza. Tsiku lochita mwambo wopepesera machimo ndilo tsiku limene mulize lipengalo m'dziko lanu lonse. Mupatule chaka cha 50, ndipo mulengeze kuti pakhale ufulu m'dziko lonselo kwa onse amene ali m'menemo. Kwa inu, chaka chimenecho chidzakhale chokondwerera zaka 50, pamene aliyense adzayenera kubwerera pa mtunda wake, ndipo aliyense mwa inu abwerere ku banja lake. Chaka chimenecho cha 50 chikhale chaka chachikondwererodi. Pa chaka chimenechi musadzale kanthu, kapena kukolola mphulumukwa, kapenanso kuthyola mphesa pa mitengo yosathenera. Chimenechi ndi chaka chokondwerera zaka 50. Chikhale chaka chopatulika kwa inu, ndipo mudye mzamlikale. Chaka chimenechi chokondwerera zaka 50, aliyense abwerere pa mtunda wake. Ukagulitsa mnzako munda, kapena ukagula munda kwa mnzako, pasakhale kuchenjeretsana. Ugule kwa mnzako potsata chiwerengero cha zaka zimene zidapita kuyambira pa chikondwerero cha chaka cha 50 chapita, ndipo mnzakoyo akugulitse potsata chiwerengero cha zaka zokolola zimene zatsala. Zaka zikachuluka, uwonjezere mtengo. Zaka zikachepa, uchepetse mtengo. Poti akukugulitsani potsata chiwerengero cha zaka zokolola. Musachenjeretsane, koma muope Mulungu wanu. Ine ndine Chauta, Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mutu 14, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 12. Pa nthawi yomweyo Herode mfumu ya ku Galileya adamva zimene anthu ankanena za Yesu. Tsono adauza nduna zake kuti, Ameneyu ndi Yohane Mbatizi uja, adauka kwa akufa, nkuona akuchita zamphamvu zonsezi. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akamgwire Yohane, akammange ndi kumponya m'ndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodiasi, mkazi wa Filipo, mbale wake. Pakuti Yohane adauza Herode kuti, Nkulakwira malamulo kumukwatira mkaziyo. Kwenikweni Herode ankafuna kupha Yohane, koma ankaopa anthu, chifukwa iwo ankati ndi mneneri. Pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, mwana wamkazi wa Herodiasi adavina pamaso pa anthu oitanidwa ku phwando, mwakuti adakondwetsa Herode kwambiri. Motero Herode adalonjeza molumbira kuti, Ndithudi, ndidzakupatsa chilichonse chimene ungapemphe. Tsono mai wake atamuuza kuti apemphe, mwana wamkazi uja adati, Mundipatse pompano mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni, koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oitanidwa ku phwando aja, adalamula kuti ampatse mutu adaapemphawo. Tsono adatuma munthu kuti akamdule mutu Yohaneyo m'ndende. Mutuwo adautengera m'mbale nakaupereka kwa mtsikana uja, mtsikana nkukaupereka kwa mai wake. Pambuyo pake ophunzira a Yohane adabwera nadzatenga mtembo wake nkukauika m'manda. Kenaka adapita kukauza Yesu. Mthenga wa Ambuye. Lero Loweruka pa 5 August 2023, tilinso ndi mwayi wakumva mawu a Mulungu, ndipo ku mpingo wathu wa Chikatolika, makamaka kunoko ku Malawi, ndi tsikunso lopambana kwambiri losayiwalika, pamene mmodzi mwa ansembe achibadwiri ku Mzuzu Diocese akudzozedwa kukhala Episkopi wothandizira. Awa ndi bambo Yohane Suzgo Nyirenda, amene mbuyomu anali wamkulu wa ku Spiritual Formation ku Kasina, komanso mbuyomu anali wamkulu wa ku Spiritual Formation ku Rumphi, ndipo adasankhidwa ndi a Papa pa 5 May kuna kuti akhale Episkopi wothandizira ku Mzuzu Diocese. Ndi tsiku lopambana kwambirinso chifukwa cha mawu amene tawamva, makamakanso mawu athu oyamba a tsiku la lero, otithandiza kuti tizitsatira malamulo amene Mulungu anatipatsa, otithandizira kukhala anthu olungama pamaso pake, makamaka pokonda kupemphera kawirikawiri, ndipo pakupempherapo tisamayiwalire kupempha Mulungu kuti azitikhululukira machimo athu. Monganso tamvera zimene Mose ankawauza ana a Israeli kuti azizichita akamakhala pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku zaka ndi zaka, kuti poteropo athe kupitiriza kulandira zaulere zochokera kwa Ambuye Mulungu. Mu Uthenga Wabwino tsiku la lero, Mulungu afuna atikumbutse kunena kuti tisakhale anthu amantha pofuna kugwira ntchito ya Ambuye Mulungu. Anthu amene sakuchita zinthu zabwino tiwauze kuti sakuchita zinthu zabwino ndipo iwowa moyo wawo uthe kusinthika chifukwa chonena kuti Mulungu anatiika pakati pathu kuti tithandizane wina ndi mnzake. Tikuona ntchito imene Yohane Mbatizi adagwira. Analibe mantha. Anawauza anthu zoona zake zenizeni. Tikamawerenga makamaka Uthenga Wabwino wa Luka mutu woyamba, tikumva zimene Yohane Mbatizi ankawauza anthu. Asilikali anawauza zochitika zawo. Okhometsa msonkho anawauza zochitika zawo. Anthu osiyanasiyana anawauza zochitika zawo, kunena kuti anthu aja athe kulapa, atembenuke, poyembekezera nthawi imeneyoyo kubwera kwa Ambuye Yesu. Yohane Mbatizi anali wolimba mtima ataona kuti Herode sanachite bwino, watenga mkazi wa m'bale wake Filipo, Herodias, ndikumukwatira. Anapita kukamuuza kuti zimene wachitazi si zinthu zabwino, zosavomerezeka pamaso pa Ambuye Mulungu, komanso malamulo sakulola. Izizi Herodias sizimamusangalasa, ndiponso Herode sizimamusangalasa. Kotero kuti muja tamvera mu Uthenga Wabwino, Herode komanso Herodias ankafunisisa kuti Yohane Mbatizi aphedwe, koma ankaopa anthu chifukwa anthu ankakhulupirira kuti Yohane Mbatizi anachokera kwa Mulungu komanso anali mneneri wowathandiza anthu kuti achite zinthu zabwino pamaso pa Ambuye Mulungu. Koma tsiku ilili pamene Herode amakumbukira birthday yake kapena kubadwa kwake, anaitana anthu osiyanasiyana. Mukusangalalako analonjeza ataona kuti mwana wake Salome wavina bwino kwambiri, kumulonjeza kuti apemphe china chilichonse. Ndipo Salome anakapempha mayi ake Herodias, amene ananena kuti pompano akakupase mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale. Ndipo iye anapita kukauza abambo ake, ndipo izo zinachitika. Lonjezo linadulisa mutu wa Yohane. Apapa tikuona koyambirirako kulimba mtima kwa Yohane Mbatizi, kunena kuti iye sanafune kusekerera zoipa pakati pa anthu. Ifeyonso ngati amene anthu amene Mulungu watituma, Mulungu amene watipasa maudindo osiyanasiyana, pamene tikufuna tigwire ntchito tiatumikire anthu, tisakhale anthu amantha. Zoona zake zenizeni tizitchule. Zinthu zambiri zikuonongeka mu mpingo mwathu, m'moyo mwathu kapenanso m'dziko mwathu chifukwa chonena kuti anthu ena amakhala ndi mantha osiyanasiyana. Anthu amene ali ndi chidwi komanso mphamvu kapena anthu opanda mantha kufuna kudzudzula zinthu zoipa alipo ochepa. Ambiri timangosekerera zoipa zikuchitika ndipo zinthu zimakhala zikuonongeka mu njira zosiyanasiyana. Mau a lero kudzera mwa Yohane Mbatizi akutilimbikitsa kunena kuti tisaope. Tikhale anthu otsegula maso athu, otsegula makutu athu ndikuwauza anthu zoona zake zenizeni. Kunena kuti pamene tawauza anthu zoona zake zenizeni, athe kutsatira zimene Mulungu akufuna pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Inde, tidzakhala tikupeza mavuto osiyanasiyana. Ndikukhulupirira kuti ndi bwino kupeza mavuto pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku titachita zinthu zabwino pakati pa anthu kusiyana ndi kukhala ndi zinthu zosiyanasiyana kumalemekezedwa pamene ife sitikuchita zinthu zoyenerera pakati pa anthu. Chimene Mulungu akufuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi chonena kuti tithe kuchita zabwino nthawi zonse, tithe kuwakonza anthu amene kapena zinthu zimene zikulakwika pakati pathu. Amanena kuti Chikhristu chimalira nkhondo. Mbali imodzi ya nkhondo imene ife tikuyenera kumenyera ndi imeneyi, yowauza anthu zoona zake zenizeni, kuti moyo wathu wa m'banja, moyo wathu ku magulu athu osiyanasiyana, moyo wathu mu mpingo mwathumu, komanso moyo wathu mdziko lathu lino ukhale wabwinobwino. Pamene tikusekerera zoipa, ndiye kuti zambiri zakhala zikuonongeka mdziko, mu mpingo, ku banja, kapena ku ma society amene ife timakhala, kapena ku magulu osiyanasiyana amene timakhala. Koma pamene talimba mtima, ndiye kuti ntchito ya Ambuye Mulungu tiigwira moyenerera, komanso udindo wathu tiugwira moyenerera. Pamene anthu azindikira kuti ife timanena zoona, zoona zake zenizeni, samakhala anthu azibwana, samafuna kuti azitiseweresa, chifukwa akudziwa kuti ifeyo tiwathandiza, tiwauza zoona zake zenizeni. Inde adana nafe, sasangalatsidwa nafe, akwiya nafe, atipangira maupo osiyanasiyana, ndipo tikumana ndi zikhomo zosiyanasiyana, koma choona ndi chimodzi. Choona chimene chili chimene tingachitsatecho chidzatithandiza ifeyo kukhala anthu aufulu, kusiyana ndi kuchita zinthu zonena kuti ziwasangalatse anthu ena, koma pansi pa mtima tikudziwa kuti izizi zimene tikunenazi sizoona ndipo ndizosemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu. Ovutika tidzakhale ndi ifeyo mu mtima mwathu. We shall be troubled and tortured by our conscience because we are failing to do what is right. Mulungu amasangalatsidwa ndi anthu amene akuchita zoona, anthu amene akhazikika pa chilungamo, anthu amene akufuna kuti anthu azindikire zoona zake zenizeni. Ndipo ifeyo tikuyenera kukwanitsa zangati zimenezi kudzera m'mawu amene tawamva makamaka mu uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero. Tipemphererane wina ndi mnzake. Kuti pamene tayamba kapena tikupitiriza ulendo wa Chikhristu, pamene tikufunitsitsa kwambiri kuzamisa moyo wathu wauzimu, chilungamo chikhale mbali ya moyo wathu, ndipo zoona zimene tikuyenera kuzinenazo tithe kuzinena nthawi ina iliyonse osaopa, osapsatira kena kalikonse, kuti zinthu zithe kuyenda bwino pakati pathu, komanso zinthu zithe kuyenda bwino mdziko mwathu muno, komanso zinthu zithe kuyenda bwino mu mpingo mwathu. Tipempherere amene akuzozedwa tsiku la lero, komanso amene azozedwe sabata yamawa Loweruka. Awa ndi Bambo Nyirenda amene azozedwe kukhala bishop ku Mzuzu Diocese, komanso Bambo Alfred Chaima amene azozedwe kukhala bishop ku Zomba Diocese, kuti Mulungu awapase mphamvu zapadera monga Yohane Mbatizi, agwire ntchito yothandiza anthu akhristu osiyanasiyana ku madayosisi kwawo komanso Malawi muno mosaopa komanso motsatira chilungamo chimene Mulungu afuna kuti chikhazikike pakati pathu nthawi zonse. Amayi Mariya amene timawalemekeza tsiku la lero apitirizebe kutipempherera ife ana awo kuti tilandire zaulere zosiyanasiyana zotithandizira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pamene tikuti: Tikuoneni Mariya, wachaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo nkodalanso mwana wanu Yesu. Mariya Woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.